In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Iesu, qui explectis, sed pro animas fons vitae ante continuatus, et oceanus misericordiae pro totui mundi adaperere est, o fons vitae, misericordia divinae investigabile implica totui mundi et super nos de inane. Amen. O sangui et aqua qui ex cordis Iesu Christi displodebas tamquam fons misericordiae pro nobis, ego tibi confido. Amen. O sangui et aqua qui ex cordis Iesu Christi displodebas tamquam fons misericordiae pro nobis, ego tibi confido. O sangui et aqua qui ex cordis Iesu Christi displodebas tamquam fons misericordiae pro nobis, ego tibi confido. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad infernos. Tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis. Inde venturus est iudicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Jesus said, "Today bring to me those who do not believe in God and those who do not yet know me. I was thinking also of them during my bitter passion, and their future zeal comforted my heart. Immerse them in the ocean of my mercy." Most compassionate Jesus, you are the light of the whole world. Receive into the abode of your most compassionate heart the souls of those who do not believe in God and those who yet do not know you. Let the rays of your grace enlighten them, that they too, together with us, may extol your wonderful mercy. And do not let them escape from the abode which is your most compassionate heart. Eternal Father, turn your merciful gaze upon the souls of those who do not believe in God and those who yet do not know you, but who are enclosed in the most compassionate heart of Jesus. Draw them to the light of the gospel. These souls do not know what great happiness it is to love you. Grant that they too may extol the generosity of your mercy for endless ages. Amen. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Pro dolorosa eius passione miserere nobis et totui mundi. Amen. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totui mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totui mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totui mundi. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.